Đuro. Jurek! Otkud ti, Đuro? Joj, kak se dugo nismo vidjeli, a? Pa ja sam mislio da si ti zaboravil, di ja sam Ja tebe zaboravim, pa kaj tebi ja da zaboravim svog brata, svog Jureka? Gleda, daj, pusti na miru. Pa kaj trebaš, kaj hoćeš? Kaj te treba? Da, kaj A niš, kakva je to dobrodošlica. Ja sam mislio da ti budeš meni razveselil, kaj? Drži se kaj uvređena frajla, ha? Znaš kaj, mislim kak smo se zadnji put rastali, ne, se sjećaš? I kak si rekla da me više nikad ne buš vidjel, mislim, pa nije ni čudno, ne? Ma daj, kaj si sad sitniča? Daj, pusti Znaš, to, ne? da ti pravo velim, ja ti se toga zaprav ni ne sjećam. Život u Zagrebu je skup. Skup je. I znaš kaj? Kaj? Ne znam zaki si došao, ali mislim, ako trebaš novce, ja novce Ne pustimo sad lovu. Mislim, lova je bitna, ne? Ne bumo sad o tome. Baš gledam jel imaš kaj za popiti, a? Znaš kaj, Jurek, da mi nas zdravimo onak ko ona naša lepa, dobra, stara vremena. Čekaj, a daj mi reci zaki pijemo. Kaj? Zaki pijemo, ne? Pa pijemo, jer pijemo. Kaj? Znaš kaj? Kaj? Sad me hoćeš napit, ne, pa buš mi počel pričat tužne priče i onda buš mi zel zadnju lovu. To ti ne bu Ma joj, pa čekaj, to pa ti ja kaj popušim bi ja ne bu. tebi zel? Kaj? Kad ti niš ni nemaš, ma daj. Pa meni treba sam naša mama. Ma nema, Zake, Jurek. Pa znaš ti da je naša mamica oporukom sve ostavila meni. Tebi ostavi. Pa da. A ja? Sve. Znaš kak je rekla? Rekla je, Đuro, sve kaj ja imam pripada tebi, a ja sam znal da se ti ne buš ljutil, pa ipak je tako odlučila naša mamica, ne? I pravi joj bodi. Ne vrem Da. Mislim, ne verovat. Daj da mi nazdravimo prvoj maminoj razboritoj odluki. Bok. Moja mama. Svaka je sve tebi, a mene niš. Pa ne znam, mamica je tak prosudila, ne? Gle, Đuro, nemoj mi se pravit blesav, molim te, to nije fair. Mislim, kaj si joj napravil da meni niš nije ostavila, ne? Opa! A što ti ovdje radiš, Muktarošu stari, a? O, Lili dušo, pa kak je tebe lepo uvek videti. Što on ovdje radi, Jure? Znaš kaj, došel mi je reći da me moja mama razbaštinila i da mi u oporuki niš nije ostavila. Ma što si mi reka stari? To. A zašto? Pa otkud ja znam? Evo, upravo to sad hoću saznat. Ajmo, priznaj, što si joj napravio? Jesi je zatuka jednu ženu, a? Lili dušo, pa kaj se to tebe opće tiče? Pa nemaš ti s tim ništ. Pa ti nisi ni član obitelji. Jure, jesi li ti čuješ što je o meni reka? Što si mi reka da sam ja štraca, eli? Glavu ću ti razbiti, znaš? Deca, znate kaj? Idem ja polako dok se malo ove emocije, strasti kod vas zmiriju i tak. Ma bravo, ne trebaš se ni vraćati. Je kako? Gdje ću spavati? Daj, molim. Ej, Jurek, i moramo se mi dogovoriti ko bu se sad za mamicu brinuo. Razumiješ? Je kaj? Pa sve je starija. Ma nešto? Ma neću da je vidi, neće mi naočit, jasno? Ne. Zaboravite mene. Ne. Dečki moji dragi, ja vam velim, pitanje je samo vremena kad bude Bela skužila da ja nisam najbolja partija za nju. Razmem i tekak te razmem, Ferdo. I meni nije bolje. Evo, pod stare dane moram dati da mi krv piju koje kakvi dojdeki. Koma, ti si izgleda zaboravio da je ta krvopija ovdje, znaš. Ma ne, čekaj, grobe, nisam ja tu mislio na tebe. Ma kaj bi čovjek, ma ne bi ja tebe. Jaj, Ferde! Bog, kak si mi, gdje si? Đura, pa Kaj gdje si? imam? Pa gdje si? to. Dečki, ovo je Đura od Jure, brate. Koma, ovo je grob. Đura. Daj se sedni, stari. Neću vas prekidati, ne? O čem pripovedate? Ma, znaš kaj, ne buš vjeroval. Spikamo o tome gdje smo v životu fulali i tak je. A čuj, ja ti znam jednoga kaj u životu niš ni napravil.
još ga je na to i mama razbaštinila i sve je dala njegovom bratu. Koji je to lik da bi ga je vidjeti, a? Eko, pa Jura. Da. Kas si za nje pun mater nazva? Eto ti sad na. A kakve to veze ima? Ma o čem ti pričaš, a? Nikad te nije bilo briga za familiju, zato neš ništa od njih ni dobiti. Onaj ti je Đuro pametniji od tebe duplo. Ma nema, ma kaj se ti, a? Ma kaj se javljaš? Pa daj pogledaj svoje. Kaj to ti je uzor, to ti je uzor. Ne pričamo mi o mojima sada. Ma nemoj, a Roko i Nena pod stare dane. Pa mater uopće ne misli na tebe, kaj? Nemoj mi moju mater spominjat. Ma nemoj, a Đuro je moju mamu nagovoril na sve to, ne? A mene moja mama voli i to nema nikakve veze. Moja je mama, moja mama. Moja mama, ma kaj ti hoćeš? Kaj se derete? Kaj će der? A sreća moja lipa, 16, sidi. A di si ti meni, a? Šta joj je opijana? Marko. A ti bi moj sina? Ma daj više pusti tog malog na miru. Ma ne razumiš. Rećemo tvojoj materi da je Marko naš sin. A šta ću ja dobiti? Ludu obitelj. Šta je još? Niš više, kaj bude? Onda ništa. Naći ti nekog drugog sina. Ma nemoj mi reći. I rođena majka ga se odrekla. A Jure. Da. Znate kak se veli, sirotinjo i majci si teška. A čuj, ženil se nije, dece nema. Pazi, ja imam 5 komada. Ljude, pa treba to othraniti. Pa znaš ti koliko koštaju danas deca, kak je to skupo, ej. Sve puno Da. košte. Nego veliš ti si ih 5 komada Da. Je. Jadna tvoja žena. Ja, ali na koju misliš? Je pa 3 put sam se ženil, ne? O, bravo, svaka čast, treba je za to volja, čovječ. Da, je volja, vole me. Razmiš, hoće se potrgati za mene. Joj, znaš da sam sad u sretnoj vezi s jednim 28-godišnjim komadom tvrda je naš, joj. Na? Se čul, grofe, a? A ti imaš evo ga samo mene. Ja zbilja ne znam kome bomo mi ostavili svoje stvari. Pa kaj kome, dečki, morate meni. Meni uvijek treba. Dečki, znate kaj? Mislim, to sve skupa nije opće za zafrkanciju i da ne upotrebim neku grublju reč. Čekaj, kaj njemu? Pa čekaj, Ferdo, pa kaj ne buš neke popil za moju sreću? Ne. Ma daj, ma ne. I što ćemo sad? To je bar Marko prista. Ma daj, Lili, daj, molim. Pa onda ti smisli nešto pametnije. Aha, znam, evo, možemo sve to Muri prijaviti, ha? Policija će brinuti o tvojoj ludoj materi. Ej, Bog. Ljudi, Kaj? daj mi reci, stari, pa šta ja to čujem, ha? Kaj? Pa Đuro priča ono da je mama sve na njega pripisala, tak da ti nećeš dobiti ništa. Mislim, jel to je istina? Pa čekaj, gdje si ti to čuo? Pa evo tam hvali se u Golubici, nego nisam znal da ima 5 djece. Ima i neće on stati na tome. Lako ti je tako dicu pravi kad se neko drugi o njima brine. A znaš što sam ja za njih, Ferdo? Znaš što? Štraca obična. A sve je moj Jure kriv. Niko nego on. Ma daj, začepi gubec, no. Na što? Neću mučat ispred propalice zadnjeg i pijanca. Živjeli se nama došao smijati u facu. Kako ne vidiš? Ispali smo budale. Šta to pišeš, koma? Da nećeš u pisce iti, a? Ama pišem oporuku, grofe. Oporuku. Pa šta imaš ti oporukom ostaviti, a? Šupalj zub, zlatni, raspale cipele i dršku od metle, jel? Ama nije u tome problem. Pa što smišaš onda toliko? Problem je u tome kad nemam to komu ostaviti. Halo? Bok mama. Molim, pa rekl sam mama. Pa mislim, ako sam rekl mama, onda znači da je tvoj sin, jel tako? Mislim, koliko bi bilo? Kak sad? Mislim, pa imaš jednog jedinog, ne mislim. Mama, ne Franjo, nego Ferdo, mislim. Pa da. Daj reci, kak ste? Malo, prehlada vas muči. Aha. I kaj veli doktor? Te prepisal kaj?
Da, pa jasno mi, taj čaj s rumom, je, to je najbolje, da. Mama, ne rum s čajem, nego čaj s rumom, to je, da. Šta sam htio? Pa gledaj, htio sam samo vas pitati, jeste vi možda napisali oporuku? Pa, mislim, ne moju, vašu, normalno. Da, jeste ju možda napisali? Halo? Halo, mama? Čovječe, spustila mi je slušalicu. Jesi ti da spomenuo oporuku? Pa jesam, vidi, odmah mi je spustila slušalicu, mislim. Pa šta se čudiš? Nazoveš jednom u 100 godina i onda još pitaš za oporuku. Pa znam, dušo draga, ali mislim, jel ti znaš da je Jurina mama je sve prepisala njegovom bratu Đuri? Pa dobro, ćeš prestati već jednom s tim. Ti niti imaš šta ostaviti, niti imaš kome ostaviti. Daj, primi se nečeg konkretnog, čovječe, ja sam gladan. Skužil sam ja tebe, grofe, svaki put kad ne znaš kaj bi sa sobom, ti kažeš da si gladan. A sad kaj, na primjer, i ti ne bi sastavil oporuku? Ja, pa što ću ja sastaviti, ja sam još mlad čovjek u najboljim godinama, u snazi čovječe. Dobro, mlad, ali nikad ne znaš kad bu te nekaj strefilo i ko bu te strefil, ne, opasan je život na rubu zakona. Ajde, lako, bez misle. Bog, cure, bog, Branko, sluga on se gospori, nego šta ima? Pa evo, njoj neće još dugo biti dobro. Trebala si vidjeti kako se napila sinoć. Joj, daj šuti. Kaj ima kod tebe? A kod mene nema ništa, ali zato ima kod Lili i Jure. Lili je trudna napokon. A daj se uozbilji pa pričamo o Juri. Pa da, i radi se o Juri. Pazite šta je bilo, došao mu je brat i saopćio mu da ih je mamica, odnosno da je njega mamica razbaštinila, razumijete? Tako da je se ostavila njegovom bratu, ovome koji je došao, Đuri. To je malo degutantno. Mislim, mogu mu je poslati pismo, a ne ovako. I vidiš kad si me podsjetila, hvala Bogu. Evo, stiglo je jedno pismo za te, Benji. Kad? Pa prije par dana. Pa moglo si mi to i prije reći. Nadaj se da nitko nije umro jer sve zakasnila nas provod. Ne. Kaj fakat neko umro? Ma stari mi piše da moram završiti faks u roku, inače mi neće ostaviti ni lipe i evo opet mi prijeti poslom u tvornici. To je stvarno nepravedan. Kaj on ne kuži da ti taj faks nikad u životu nećeš završiti? Pa stari ti je stvarno, oprosti, moram reći, naivac. Čuj, Lili, oprosti, ali doručak ti zbilja nije nekaj. Na, pogledaj, kak je ovo stari kruh, mislim. Da, osim toga, trebale bi neke kobase, hren, senf, malo grah, salate, da se čovjek na bumba, napuni, ne znam. Nemoj, Đuro, jeli? Da. A reci meni, kome je mater ostavila šolde, meni ili tebi, a? Eno ti pa kupi. Pa kaj ste vi takvi? Kaj ste nervozni? Ljudi, pa vi znate da kad bu trebalo, da bum ja došel i pomogel. Sam to ne bu moglo biti često, ne? Ipak su tu ta silna deca, te alimentacije, ne? Pa zato sam zapravi zaslužil te pare, naš. Znaš kaj, Đuro, znaš kak si ti to zaslužil? Zaslužil si kak si sve ostalo zaslužil. Kad si meni metnul, onda si ti ispali onak. Nema, gle, ja te uopće ne razmijem. Pa kaj ti to pripoveda? Kaj ja pripovedam? Pa da. Se sjećaš kad sam 6 mjeseci skupljal novce za mamin rođendan da joj kupim poklon, ne? Pa sam, nažalost, si nogu slomil, ne? I onda sam tebi dal novce da kupiš poklon, a ti si sve predstavil kao da je tvoja ideja i da su tvoji novci. Ma čekaj, si ti siguran da je to bilo baš tak? Kaj ti mene pitaš da sam ja siguran? Žuro, mama mi nije htjela da čašu vode, ne? Daljinski mi nije htjela donijeti. A kad sam me prosila da mi da onu antenu, se sjećaš da se malo počešem po nozi ispod gipsa, niš, a bilo je ljeto, Đuro. Ali ljeto, pa s čim se ti baviš, ej? Pa kaj je bilo bitno ko je dal lovu, ko je kupil dar, bitno je bilo da je mamica od svog djeteta dobila dar za rođendan. Znaš kaj, ali sad to dete dobilo novce, a ja sam dobil popužil, niš. Da, ti si popužil. Je. Što je tebi, Viki, loše vijesti? Morate pogoditi šta mi je mama rekla kad sam je pitala za oporuku. Jesi ju napisala? Ne! Rekla mi je da ju ne gnjavim s tim glupostima jer će ona svu svoju ušteđevinu potrošiti na facelifting, popunjavanje usana, dorađivanje grudi. Ona mora biti lijepa za tatu. Što ste se prepale? Kome će roditelji sve ostaviti ako ne svojoj djeci? Možda krivom djetetu?
Kaj to pišeš, grofe? Ne valjda oporuku? Ma zbrajam pluseve i minuse svi ljudi koje znam. Jel? A zakaj? Da vidim kome će ostaviti pare. Pa nemoj. Ko bu taj sretnik? Čini mi se niko. Svi imate same minuse, čeče. Što se mene tiče, ja sam već davno shvatil da o tome ne trebam voditi brigu. A jeli? Znači sve babički, a? I šta ti misliš da će ona živjeti ko kornjača? Pa Ivane, jedan neodgojeni. Gle, Sanje, nemam šta za reći, ali ti, Angie, kom se ti rugaš? Pa tebi je presuda već donesena. Sanja, stvarno, jesi ti razmišljala o tome malo, ha? Ja vjerujem svojoj mamici i svojem tatici. I ja vjerujem svojima, pa kome ću? Oni su ponosni na svog sina jedinca. Mislim, barem su mi tako govorili. Brankic, ti se uopće ne računaš, a ti, Sanja, zaboravljaš da tvoja mamica sada ima novi život, ima novog muža, vjerojatno planira i djecu, a sigurno će i Ferdo s Belom tako nešto slično. Ja stvarno ne vidim gdje si ti u cijeloj toj priči. Ma šta ti je? Sve nešto razmišljam i ništa. Nemam kome ostaviti pare. Nemam. Pa dobro, stari, ti bar imaš šta ostaviti, kužiš? A ja sam ono sa svojom Suzanom, to smo sve na pola. A ako nešto novoga privredim u životu, to ću onda morat sve sa Belom dijeliti. Ne. A meni je sve ucijelo, a od ljudi jedino imam ono pola čovjeka od kom. Pa kako ću ja, razumiješ li? On je nama oduzeo cijelu imovinu. Još mi po mojoj spizi pljuca. Ja ne znam što da radim. Znaš, Lili, ja sam isto malo razmišljala o tome. Ja ne znam što ću ja s Ferdom, njega moji starci ne podnose. Vid nje, pusti sa sebe, poslije ćemo tebe rješavati. Pomozi mi, ajde, što ću? Pa nemam pojma. Eno, na, ako ti ne znaš ko zna, valjda si ti ona psihojatrica, Lili, ja sam psihijatar, psihijatrica. Psihi, ne psiho. A bit će psiho, viruj mi, ako ovo ne riješim. A šta ti misliš, Ferdo, da ja sve ostavim tebi? Znači, ti se onda brineš o meni do kraja života. Ma tako, ne dolazi u obzir, grof. Što ne tražim puno, a vidiš da dobiješ komad čovjeka. Šta ti znam, ali nema šanse, ošito, stari moj, ja sam stariji od tebe, kuš, prema tome, vjerojatno je da budem ja prvi prdnul u fenjer. Jes, imaš pravo. Pa šta ću onda, a? Pa da ostaviš sve ovom Đuri. Đuri, ono, hajvanu da ostavi. Pa rađe bi sve u Neretvu bacio, materi, neko će ufati. Znaš, proglasit ga ludim. To nema smisla dok mu je mama živa jer ničim ne raspolaže, znaš, ali treba mu na neki način dati do znanja da to što radi i što se događa nije u redu. Kada ja to ne znam. Pa što da radim, Bela? Kako ću? Ne znam, mora postojat način. Ajde, molim te, pomozi mi. Znaš što, evo, ako mi kažeš kako, i ja i Jure ćemo svu imovinu ostaviti tebi. Znaš što, trebala bi ga nekako mu početi povlađivat, znaš, divit mu se oko žena, oko djece i bla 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 Glumit. bla bla, tako je. Onda mu trebaš reći da je on postigao puno u životu, ali da bi bez obzira na to mogao još više i tako. I onda, recimo, pošalješ ga meni kao savjetnici za bolji život. A ne, mogu ja to, Bela. To će meni biti teško. Ja njega ne volim. Ali, a što ako Jure primijeti da sam ja tako ljubazna prema njemu, poludit će? A Lili moja, pa to ti je jedini način. Ali? Je. Ajme, Bela moja, što da radim? Bog, tata. O, Zlato, Bog, otkud ti? Tak, malo sam ti došla. Baš lepo od tebe. Pa da. Da. Ja, tata, u stvari, htjela sam te nešto pitat. A niste, pitaj, ajde. Da, a znaš, ne znam kak da te pitam. Pa ne, Tata, jesi ti sastavio oporuku? Mislim, oporuku? Kakvu sad oporuku? Mislim, ne kužim sad kaj ti to znači. Kaj ću ja sutra umrijet? Ma ne, pa nisam ja to tako mislila. Ja sam samo mislila te pitat onak. Mislim, čisto da ja vidim kak ja stojim s tim. Ti u Sanja, dušo, draga, kak stojiš s tim? Kaj ja znam kak sad stojiš s tim? Mislim, osim toga, jesi svoju mamu pitala kak s tim stojiš? Evo ga sad on mamu. Pa nisam pitala mamu kad sam došla pitat tebe. Zato jer me čisto zanima i sad se ti odmah ljutiš. Ma, mislim, ne ljutim se, ali lepo ti velim, trebala bi pitati mamu kak stojiš s tim stvarima. Jer sva lova, to je sve kod tvoje mame, kod Suzike je sve to skupa, ne? Osim toga, iskreno ti velim, ja ne znam baš kako buš ti sa mnom mogla profitirati nešto.
nešto, ne, jer iz jednostavnog razloga, a vidim da jedino to te zanima. Nije istina, nego ja vidim da ja više nemam ni mamu ni tatu. Sanja, što ti je? Pa zašto plačeš? Ma da, ti ćeš to poslije se ostaviti Beli, jel tako? Sanja, Zlato, da... Ferdo, pa što je ovo? Ma jako ju je pogodilo jer ja nemam ništa. Lipo, a, Đuro? Vidi, sve što ti voliš. Kobasice, sen, hren, malo kumpirića, pomidorića, paprike, lipo, jel' Je, to bi bilo u redu da je to bilo za doručak. Znaš, sad za ručak bi mi više pasala janjetina, ne? Ne, kom ne paše ne mora jest, kužiš? A nemoj tako s bratom govoriti. Vidi ga. Znaš što, moga bi ti ići na pijacu, lipo nama donijet ćevapa. Pa jesi ti, ženo Bože, jesi ti normalna? Kaj hoćeš da idem još po pečenu janjetinu? Odlična ideja! Može, Đuro, ele i lipo janjetine vruće. To. Znaš kaj, ti si skroz prolupala. Znaš kaj, ipak je Lili sebi dala truda, ne? Kobase, pomferi, paradajzek, paprike, hvala ti na trudu, zbilja. Ej, tata, ma završit ću ja faks, ali treba mi vremena. Ba da, bit ću dobra. Neću više izlaziti van, ne. Ma kakvi neću, mama. Ja želim biti lijepa kao ti jednog dana kad budem stara, znaš. Da, zašto? Pa dobro, neću biti lijepa kao ti, ali daj mi bar malo. Da, dobit ću Nobelovu nagradu, da, sutra, do godine. Da, ma hoću, obećavam, da. Kako god odlučim, pogrešno je, čovječe. Prema svim proračunima jedino je logično da sve ostavim tebi. Fino, pa onda ostavi. Pa kako će ostaviti, čovječe, kad te ne mogu živa vidjeti? Ma čovječe, pa ne mogu ni ja tebe živa vidjeti, pa ipak sam sve tebi ostavio. Stvarno? Pa to je... Nemam riječi, komice. To je dobro, inak bi sve zasrali. Što? Pa tak mislim, ništa ti drugo i nisam ostavilo osim dugova. A kad sam već donesel tu odluku, onda sam od kamatara dignul još love, tak da se nađe. Što si dignuo? Da, nemoj se uzrejati, grofe, sve tu lepo piše u knjizi, kuš, kada, kome, koliko kamata, koliko glavnice, sve tu piše, sve u redu, samo platiš i gotovo. Mič noge se stola da te mogu da valja opalit, znaš. A ja mislio sve tebi ostaviti. Pa ko stavi, grofe, kuš, onda bom sve to ja platio. Ti si stvarno hajvan nad hajvanima, majki. Hej, Bog, živ. Odmah ti križaš. Kaj se giftaš, divljak je? Ma viš, Lilika, svaka čast, tak se to dela. Tak počinje dan kobasice, nareski, grašalata, sirek, krastavci, malo hrena onak za prehladu. I kad se lepo nalupaš, čuj, organizam ti zdrži do na večer, ne? Tako je, Đuro moj, tako je. Da. A zamisli ovoga Juru. On ti ujutro malo kruva, maslaca i mermelade. Katica bogati, a ne čovjek. No, čuj, jel ti sada jasno zakaj je mama sve ostavila meni, ne? A baš i nije, da znaš. No. Ede, moj Jure, bar tako muškarčina kaj i ti. Ali znaš što? Ne. Viš kako je tebi mater priznala, jel? Da si ti bolji i sve to skupa, ostavila ti je šolde, jel? Ali ja isto mislim da bi ti mogao učiniti još nešto za sebe. Jel? Stvarno, misliš? Aha, onako da budeš još uspješniji. Jesi upoznati Belu? Belu. To ti je od Ferde cura. Ona ti je savjetica za bolji život, razumiš? Za uspješniji život. Ja mislim da bi ti trebali potići kod nje i savjetovat se s njom kako da ti uložiš te šolde od matere, razumiš? Čekaj, pa to je jako u redu, ne? Pa kad si malo razmislim, čekajte ljudi, pa idem ja onda odmah, ne? Bravo! Da, deca, Bog. Bravo, Đuro! Bravo! Bog, Đuro. Da? Dobar dan. Dobar dan. Mene je poslala Lili, ne? Ja bih htjel biti još uspješniji. Vi ste gospodin Đuro, drago mi je. Đuro, i meni je drago. Iako bi mi bilo draže
da sam na Ferdinom mjestu. A čujte, uvijek se može više, ali ne i sve. Sjednite. Hvala. Eto, i dakle... Kojim dobrom? Pa čujte, Lili mi je rekla da vi morate pomoći da si poboljšam život, ne? Mislim, meni je ono super. Ne, ali htjeli bi biti najbolji, ne? A tako? Da. Mislim, sve bu se platilo, jel? Jura bu platilo. A jel? Pa ne, šala mala, znate. Mama je meni sve oporučno ostavila, pa velim, ono, kompenziralo se bude, ne, tak to. Kužite, i sad bi ga Bela trebala, mislim, obraditi da on skuži da to nije u redu. Pa znam, Jura, ali mislim, sumnjam da ona njega može obraditi kad tip nema srce i ima kamen. Je, za to bi je trebali čekić i dljeto. Jure, jesi ti njima reka, a? Da. Ajme, meni sve u Belinim rukama. Ajde, Bela naša, virujemo mi u te. Virujemo. Onda bi mi zeli Juru i hitili bi ga u šaht. Kad bi on probal bogec izaći, onda bi ga cipelarili od ozgora, onda bi ga još gađali dole s kamenjem, onda bi ga na kraju uhvatili za prsa i tak bi ga nabili na zid, ne dok se on ne bi onesvestil. Da, onda bi ga ja zel, del bi ga na leđa, odnesel bi ga doma. A mami bi rekel da se on negde potukel. Da. A takav gad sam bil, evo vidite, i te sve žene kaj sam prevaril. Pa ta deca kaj me nisu vidjela godinama. Ne bi verovali, ali ima jedan kaj mu ne znam ni ime. Strašno. Ma znate vi kaj sam ja sam dno. Ja sam dna. Meni je drago da ste vi shvatili što ste. Da, evo ja bi, na primjer, sad se s vama rukoval, ali ja nisam vredan toga da vas dotaknem. Točno, ali nemojte zaboraviti da se u životu uvijek stvari daju promijeniti. Da, točno. Da, točno vidite. Viš, onda idem ja, ne? Doviđenja. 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 Lili, stvar sređena. Đuro! Đuro! Ljudi, čini se da ga nema, ha? Možda ti sprema iznenađenje. Da, možda je ostavio sve tebi. Đuro! Ljudi, poruka od Đure. Što piše, a? Što? Brate, ja sam užasan čovjek, i shvatit ću ako me više nikad ne pozdraviš. Nikad neću zaboraviti koliko si bio dobar prema meni. Ne daj da te nitko promijeni. Ja se moram promijeniti. Ovo nasljedstvo je znak da moram drugčije živjeti. Odlazim na Havaje. Jure! Otkud ti, Đuro? Joj, kak se dugo nismo vidjeli, a? Pa ja sam mislio da si ti zaboravio, di ja sam. Ja tebe zaboravim, pa kaj tebi ja da zaboravim svog brata, svog Jureka? Gleda, daj, pusti na miru. Pa kaj trebaš, kaj hoćeš? Kaj te treba? A niš, kakva je to dobrodošlica. Ja sam mislio da si ti budeš meni razvesel, kaj? Drži se kaj uvređena frajla, ha? Znaš kaj, mislim kak smo se zadnji put rastali, ne, se sjećaš? I kak si rekla da me više nikad ne buš vidjel, mislim, pa nije ni čudno, ne? Ma daj, kaj si sad sitniča? Daj, pusti to, ne? Da ti pravo velim, ja ti se toga zaprav ni ne sjećam. Život u Zagrebu je skup. Skup je. I znaš kaj? Kaj? Ne znam zaki si došao, ali mislim, ako trebaš novce, ja novce nemam. Ne pustimo sad lovu. Mislim, lova je bitna, ne? Ne bumo sad o tome. Baš gledam, jel imaš kaj za popiti, a? Znaš kaj, Jurek, da mi nas zdravimo onak, ko ona naša lepa, dobra, stara vremena. Čekaj, a daj mi reci, zaki pijemo? Kaj? Zaki pijemo, ne? Pa pijemo, jer pijemo. Kaj? Znaš kaj? Kaj? Sad me hoćeš napit, ne? Pa buš mi počel pričat tužne priče i onda buš mi zel zadnju lovu. To ti ne bu Ma joj, pa čekaj, to ti ja kaj popušim, bi ja ne bu. tebi zel? Kaj? Kad ti niš ni nemaš, ma daj. Pa meni treba sam naša mama. Ma nema, zaki. Pa kaj, zaki, Jurek? Pa znaš ti da je naša mamica oporukom sve ostavila meni.
Tebi ostavio. Pa da. A ja? Sve. Znaš kak je rekla? Rekla je, Đuro, sve kaj ja imam pripada tebi, a ja sam znal da se ti ne buš ljutil, pa ipak je tako odlučila naša mamica, ne? I pravi joj bodi. Ne verovati. Da. Mislim, ne verovati. Daj da mi nazdravimo prvoj maminoj razboritoj odluki. Bok. Moja mama. Svaka je sve tebi, a mene niš. Pa ne znam, mamica je tak prosudila, ne? Gle, Đuro, nema mi se praviti blesa, molim te, to nije fair. Mislim, kaj si joj napravila da meni niš nije ostavila, ne? Opa! A što ti ovdje radiš, Muktarošu stari, a? O, Lili dušo, pa kak je tebe lepo uvek videti. Što on ovdje radi, Jure? Znaš kaj, došao mi je reći da mene moja mama razbaštinila i da mi u oporuki niš nije ostavila. Ma što si mi reka stari? To. A zašto? Pa otkud ja znam? Evo, upravo to sad hoću saznat. Ajmo, priznaj, što si joj napravio? Jesi je zatuka, jadnu ženu, a? Lili dušo, pa kaj se to tebe opće tiče? Pa nemaš ti s tim ništ. Pa ti nisi ni član obitelji. Jure, jesi li ti čuje što je o meni rekao? Što si mi reka da sam ja štraca, eli? Glavu ću ti razbiti, znaš? Deca, znate kaj? Idem ja polako dok se malo ove emocije, strasti kod vas zmirio i tak. Ma bravo, ne trebaš se ni vraćati. Jer kako? Gdje ću spavati? Daj, molim. Ej, Jurek, i moramo se mi dogovoriti ko bu se sad za mamicu brinula. Razmi? Je kaj? Pa sve je starija. Ma nešto? Ma neću da je vidim, neće mi naočit, jasno? Ne. Zaboravite mene. Ne. Dečki moji dragi, ja vam velim, pitanje je samo vremena kad bude Bela skužila da ja nisam najbolja partija za nju. Razmem i tekak te razmem, Ferdo. I meni nije bolje. Evo, pod stare dane moram dati da mi krv piju koje kakvi dojdeki. Komar, ti si izgleda zaboravio da je ta krvopija ovdje, znaš. Ma ne, čekaj, grofe, nisam ja tu mislio na tebe. Ma kaj bi čovjek, ma ne bi ja tebe. Jaj, Ferde! Bog, kak si mi, gdje si? Đura, pa Kaj gdje si? imam? Pa di si? Dečki, ovo je Đura od Jure, brat. Koma, ovo je grob. Đura. Daj se sedni, stari. Neću vas prekidati, ne? O čem pripovedate? Ma, znaš kaj, ne buš vjeroval. Spikamo o tome gdje smo u životu za naš fulali i tak je. A čuj, ja ti znam jednoga kaj u životu niš ni napravil. Još ga je na to i mama razbaštinila i sve je dala njegovom bratu. Koji je to lik da bi ga je vidjeti, a? Eko, pa Jura! Da. Kad si zadnji put mater nazva? Eto ti sad, na? A kakve to veze imam? Ma o čem ti pričaš, ha? Nikad te nije bilo briga za familiju, zato neš ništa od njih ni dobiti. Onaj ti je Đuro pametniji od tebe duplo. Ma nema, ma kaj se ti, ma kaj se javljaš? Pa daj pogledaj svoje, kaj to ti je uzor. Ne pričamo mi o mojima sada. Ma nemoj, a Roko i Nena pod stare dane, pa mater uopće ne misli na tebe, kaj? Nemoj mi moju mater spominjati. Ma nemoj, a Đuro je moju mamu nagovoril na sve to, ne? A mene moja mama voli i to nema nikakve veze, moja mama. Mama. Moja mama, kaj ti hoćeš? Kaj se derete? Kaj ću der? A sreća moja lipa, 16, sidi. A di si ti meni, a? Šta je opijana? Marko. Kaš ti bi moj sina? Ma daj više pusti tog malog na miru. Ma ne razumiš. Rećemo tvojoj materi da je Marko naš sin. A šta ću ja dobiti? Ludu obitelj. Niš više, kaj bi? Onda ništa. Naći ti nekog drugog sina. Ma nemoj mi reći, i rođena majka ga se odrekla. Pa Jure. Da, znate kak se veli, sirotinjo i majci si teška. A čuj, ženil se nije, dece nema. Pazi, ja imam 5 komada.
Ljude, pa treba to othraniti. Pa znaš ti koliko koštaju danas deca, kak je to skupo, ej. Puno košta. Nego veliš, ti si ih 5 komada Dobro. Je. Jadna tvoja žena. Ali na koju misliš? Je, pa 3 put sam se ženil, ne? O, bravo, svaka čast, treba i za to volja, čovječ. Da, je volja, vole me. Razmiš, hoće se potrgati za mene. Joj, znaš da sam sad u sretnoj vezi s jednim 28-godišnjim komadom tvrde, znaš, joj. Na? Si čul, grofe, a? A ti imaš evo ga samo mene, ja zbilja ne znam kome bomo mi ostavili svoje stvari. Pa kaj kome, dečki, morate meni uvek treba. Dečki, znate kaj? Mislim, to sve skupa nije opće za zafrkanciju i da ne upotrebim neku grublju reč. Čekaj, kaj njemu? Pa čekaj, Ferdo, pa kaj ne buš neke popil za moju sreću? Ne. Ma daj, ma ne. I što ćemo sad? To je bar Marko prista. Ma daj, Lili, daj, molim te. Pa onda ti smisli nešto pametnije. Hazan, evo, možemo sve to Muri prijaviti, ha? Policija će brinuti o tvojoj ludoj materi. Ej, Bog. Ljudi, Hajde. daj mi reci, stari, pa šta ja to čujem, ha? Hajde. Pa Đuro priča ono da je mama sve na njega pripisala, tak da ti nećeš dobiti ništa. Mislim, jel to je istina? Pa čekaj, gdje si ti to čuo? Pa evo tam hvali se u Golubici, nego nisam znal da ima